Si demasiado hotel bira all-inclusive, e lo por afecta e impacto economico cu gobierno ta buscando. Prome Minister Mike Eman, bisando esaki e siman aki, a mustra cu gobierno ta di acuerdo cu mester regula e modelo di all-inclusive. Particularmente pasobra e desaroyo no mester afecta unicamente interes particular, sino interes general. Asina e prome mandatario a argumenta e punto di bista di gobierno. Un di e sectornan cu ainda no ta convenci cu mester regula e modelo di all-inclusive ta esun di hotel y turismo. Consecuentemente djaweps Minister di Turismo a topa ehecutivonan di AHATA un biaha mas pa conoce kico ta nan dolo. E minister no ta kere den un periodo di fria cabes. Pa apoya e pensamento di gobierno riba e tema, Prome Minister Mike Eman e siman aki mes a splica cu e discusion riba all inclusive ta uno sano, tanten cu busca un ekilibrio den e inventario di kamber na Aruba. Tin un tendencia logico pa esnan cu ta doño di un propiedad pa mira e ganashi propio pa e edificio, pa e operacion di nan, y nos gobierno logicamente tin e responsabilidad pa wak nan interes cu nan hotel ta draai bon, pero nos mester wak e interes general tambe, caminda cu nos kier pa e rendimento por yega den cada bario, yega cada cas na Aruba, y den e contexto di un hotel cu ta all inclusive, den un balansa cu hopi hotel cu no ta all inclusive, ta algo sano, pero si demasiado hotel bira all inclusive, bo ta bay haya cu e impacto economico cu nos ta buscando pa refleha den nos comunidad, den nos comercio, den nos trahadornan, den nos taxistanan, e ta bay reduciendo y esey nos no kier. P'esey kier regula e asunto mediante un ley cu tres minister a concipia y cu awor ta cla pa discusion den Staten. El a trece un discusion cu nos ta kere ta sano. Nos ta spera cu e dialogo cu minister di Turismo ta den dje awor cu AHATA y tur e otro hotelnan, stakeholdersnan, por yega na algo cu na final nos tur ta di acuerdo riba dje, pero laga e ta hopi cla cu e punto di bista di gobierno ta cu e industria turistico mester tin rendimento pa henter e comunidad, no unicamente pa un operacion di hotel. E mester tin rendimento pa nos restaurantnan, mester tin rendimento pa nos tiendanan, pa esnan cu ta den tours, e mester tin rendimento pa henter nos comunidad. Y un pais caminda cu tur hotel ta all inclusive ta reduci dramaticamente e rendimento pa e pais y esey nos no kier. E minister ta señala bon cla kico ta e punto di bista di gobierno riba e idea pa regula e modelo di all inclusive. Pero laga nos ta hopi cla cu un regulacion di all inclusive mester bin, esey ta opinion di gobierno, esey no ta opinion di un minister so, esey ta opinion di henter gobierno cu nos kier regula e cos aki di un forma cu Aruba su industria turistico ta keda un industria turistico cu un rendimento hopi grandi pa henter comunidad y no pa just un hotel paden. Y esey ta algo cu mi ta kere henter comunidad tambe a vocifera su mes den dje. Nos ta mira nos tiendanan ta bisa esey, nos ta mira e operatorsnan ta bisando esey, restaurantnan ta bisando esey, comunidad henter ta bisando cu nos kier un industria turistico den cual tur hende ta comparti. Prome Minister ta kere cu nos mester ta consciente si di e importancia di kier regula asuntonan den e industria di turismo y sacrificionan cu ta mara n'esaki. Ta hopi nos ta inverti den e industria turistico. Nos ta paga mas di shen miyon dollar na mercadeo di Aruba tur aña. Un parti cu ta wordo kita totalmente di e presupuesto cu ta bay directamente pa ATAO pa mercadea e industria turistico di Aruba. Nos ta entrega hopi biaha cu dolor den nos curason un otro pida di nos naturalesa, di nos beachnan. Mi ta corda e ultimo hotel cu a bini ainda, Ritz-Carlton. Ku kuantu tòg inkietud ta den komunidat pa echo ku un área asina a wòrdu destiná atrobe na industria turístiko. Ke men nos ta sakrifisionan grandi pa e industria aki pasobra nos ta mira su balor, e 80% di ekonomia di Aruba ta drai riba e industria turístiko, pero e mester keda di un konsepto ku tin un rendimiento pa henter e pueblo i no únikamente pa e hotel i e propietarionan di e hotel i akshonistanan di e hotel. E ta uni shareholders value, pero ta shared value tambe. E diferencia entre just wak e balor pa e accionista y e balor comparti cu henter comunidad. Giovanni Muller, Noticia Awenochi. Minister di Turismo evidentemente a topa ehecutivonan di AHATA awe, pero na final di e reunion e hoteleronan a prefera pa no duna comentario. Tin un continuacion di e encuentro aki, dialuna awor.